what's up guys? So let's start our question 28. So soalan ini beri kita general form ataupun Cartesian equation of parabola. So dia minta kita list all the vertex, focus and directrix of the parabola. So that means we need to perform completing the square. Okay, bila kita perform completing the square, maksudnya kita akan dapat dia punya standard form of the equation, and from there barulah kita dapat identify dia punya vertex and dapat identify dia punya P, kan? So that nanti kita boleh cari dia punya focus and directrix. So let's start. So here saya akan bawa unknown yang ada square ini sebelah kiri, so x square minus 4x, and the rest of it will be put on the right hand side. So kita ada 4y minus 8. And next, kita terus perform completing the square. So make sure koefisien kepada x square ini mestilah 1 ya. So minus 4 over 2 square equals 4y minus 8. And then x minus 2 square minus 4 equals to 4y minus 8. X minus 2 square equals to 4y. Now, negative 8 plus dengan 4 dapatlah negative 4. Then x minus 2 square equals to 4. Factoriskan dia. So, y minus 1. So, here kita dah dapat kita punya h, kita dah ada kita punya k, and 4 here represent our 4p. So, from there, 4p sama dengan 4. That means p is equals to 1. So, it is a positive. Okay, so positive, so maksudnya it's either open up ataupun right. Tapi sebab function kita adalah x minus h square. So, bila x minus h square, that means dia akan open up. Okay, so ini adalah gambaran shape kita, open up. Okay, and then kat sini kita punya vertex. So, vertex is our 2, 1. Okay, maksudnya fokus kita akan plus dengan P, dan directrix kita akan minus dengan P. Okay, so let's list everything. So, our vertex is at 2, 1. Kan, kita follow sini. Negative 2, negative 1. So, dia dapatlah 2, 1. And then, our focus memandangkan dia berada di atas vertex. So, koordinat kepada y ini kita akan tambah 1 lah. So, that means it will be 2. 1 plus 1 is 2. And our directrix punya equation pula kita akan minus dengan 1. So, ingat kat sini koordinat of y kita adalah 1. So, line yang melintang macam ni merujuk kepada line y sama dengan something. So, it will be y equals to 1 minus 1 will be 0. So, settle everything. Okay. Now, let's look at question part B. Now, let's read the question of B. Show that the tangent line of the parabola at point A and B intersect at the right angle. Okay, apa yang dimaksudkan dengan right angle? Right angle maksudnya dia punya degree adalah 90. So, maksudnya ini mungkin adalah tangent kepada A, ini mungkin adalah tangent kepada B. So, apa kaitan A dengan B ni? Kita boleh gunakan the relation of M of A dan M of B. Okay, so M ni merujuk kepada gradient lah. So, maksudnya gradient of A bila didarab dengan gradient of B, ingat lagi kan gradient kalau dia perpendicular, dia akan jadi negative 1. So, kita kena gunakan relation ini. Okay, now we need to find what is the gradient of A and what is the gradient of the tangent at point B. Okay, so berdasarkan equation ini, sebenarnya kamu boleh cari equation menggunakan y sama dengan mx plus ni, tapi ia akan lagi complicated. So, saya tunjukkan cara yang lagi mudah di mana kita gunakan differentiation. We know that dy over dx is actually a gradient. So, dia sebenarnya sama je dengan m. Okay, so first kita cari dahulu dy dx punya equation of parabola. Kita akan differentiate dia lah. So, d over dx of
x square minus 4x minus 4y plus 8 equals to d over dx of 0. Okay, so differentiate with respect to x. X square kan jadi 2x. Differentiate negative 4x dapat negative 4. Differentiate negative 4y. Kita ada y, kita nak differentiate with respect to x. So, kamu ingat lagi dia punya implicit differentiation kan? So, bila differentiate y with respect to x, kita kena darabkan dengan dy over dx. So, negative 4 multiplied by dy dx. And then differentiate 8 dapat 0. And differentiate 0 pun dapat 0. So, dia equals to 0. Dan kemudian kita jadikan dy over dx ini sebagai subjek. So, we have negative 2x plus 4. And then pindahkan negative 4. So, dapatlah negative 2 over negative 4 is half. So, x over 2. 4 over negative 4 is negative 1. So, this is our equation of gradient. Okay. Now, kita nak cari dia punya gradient at point A dan B. So, at point A, gradient of A will be, so saya akan gantikan koordinat of A dalam equation of gradient kita yang kat sini. Okay, tapi sini hanya melibatkan x sahaja. So, maksudnya hanya perlu gantikan nilai x sahajalah. So, dia akan jadi negative 2 over 2 minus 1. And m of A kita dapat negative 2. And now, at point B, B adalah 3, 5/4. So, m of B will be equals to 3/2 tolak 1. Dan sini kita akan dapat half. Okay, so kita dah ada both gradient. So, using this relation, kita kena show betul tak kita dapat negative 1. So, MA times by MB will be, MA adalah negative 2 times by half. Kita dapat negative 1. So, kat sini tunjuklah since MA, MB is equals to negative 1. So, tangents are perpendicular to each other. Okay, so dapatlah kita shown. Okay, saya buat naik sikit. Okay.